dukungan, tabi doa. Tugaih peujuang ya jalan droe masing-masing dengan tujuan nyang saboh lagèe krueng di Aceh. Krueng di Aceh na Krueng Meureudu, Krueng Trienggadeng, Krueng Batèe Iliek, krueng nyoe, krueng jih. Tapi tujuan meurumpok keudeh kan bak Kuala treuk mandum. Ha, tujuan jih hana ié krueng ié gunong jih. Mandum ié krueng nyan ié krueng laôt. Trok laôt jih akan meusaboh dari ié tabeue jeuet keu ié laôt. Ié masen maté. Nyan nyang lôn maksud bunoe. Kon berarti Krueng Meureudu akan memimpin seluruh krueng seluruh Aceh, nyan hana, Teungku. Ha, enteuk ié laôt nyan keuh nyang mencairkan segala tujuan kemerdekaan geutanyoe. Jadi, krueng-krueng nyang na di seluruh Aceh nyan harus berperan aktif, bèk sampai bangké manok saboh hai iron keudeh u laôt. Kan krueng nan jih keu nyan, nyan geukheun abeuk. Abeuk ka hana ilèe ié jih. Jadi bansa Aceh uroe nyoe bèk jeuet keu bansa abeuk. Sabab abeuk nyan teumpat iduek jén. Jadi ureueng Aceh bèk lé meungon-meungon ngon jén, bèk meungon-meungon lé ngon abeuk, abeuk nyan sabab hana gleh jih. Meunyoe ié krueng jih gleh lagèe ié krueng Batèe Iliek nyan kan. Pakon gleh? Karena jih berjalan sabe jih, hana idong. Meunyoe abeuk idong kan? Lagèe paya meuseu. Paya jih idong sampai timoh peue. Bak-bak crot ini timoh kan. Timoh macam-macam. Karena jih hana berfungsi jih na watèe meunyoe beukheun paya. Sabab paya geupeugöt nyan untuk ié di sekeliling nyan na umong kan. Tetapi krueng lagèe nyan cit na faedah krueng untuk irigasi. Ha, sampai tapeulé ié lam umong, na krueng nyang beutôi-beutôi jih hana urusan ngon umong jih. Teumpat beuh ié keudeh u laôt. Jadi, uroe nyoe situasi dan kondisi di Aceh, lôn kalon. Bèk na seubahagian keulompok golongan manusia di Aceh nyan, i Jawa idéh ka rhot bom ateueh rueng, ureueng habéh maté. I Aceh lagèe nyan cit. Karena imbas jih trok u Aceh. Bèk keusan geupike lagèe nyan bom rhot i sampéng rumoh geuh, bak binéh aneuk kira ék manok nyoe bèk. Bèk lagèe nyan, paih geucok tanggong jaweueb bacut. Ha, arti jih mandum proaktif dalam situasi dan kondisi. Ha, jadi alasan-alasan nyang tapeugah bunoe dengan situasi dan kondisi Indonesia yang cukup rapuh uroe nyoe. Jadi bèk na deuh takalon keulompok elemen di Aceh nyan pasif, harus aktif. Karena nyoe kan kesempatan kan. Ha, peukara mahasiswa dikawai DPR, peukara mahasiswa digerak massa. Silakan mantong. Tapi peujuang bèk ujong-ujong jih kon seutôt mahasiswa, tapi na pola droe tanyoe. Jadi begitu geutanyoe berkolaborasi, ikheun cooperation, kerjasama nyang gèt, akan melahirkan tujuan merdeka yang lebih gèt, lebih bagah. Ha, kiban cara jih, ya, mandum lini harus tatempuh. Peukiban lagèe sipa-i dirangkul mandum komponen di Aceh. Pakon geutanyoe jih tarangkul? Seubeutôi jih nyang menjadi primadona di dalam perjuangan Aceh Merdeka nyan kan rakyat jelata. Rakyat jelata nyan kan diperebutkan oleh dua kepentingan nasional dia. Kepentingan penjajah dan kepentingan pejuang. Ketika nyoe lakèe meu'ah beurayeuk, hana maksud jak peugah keu Teungku-teungku Hidayah. Pakon Teungku Hidayah uroe nyoe hana proaktif nyan? Karena kan ka jeuet dirangkul lé pihak kekuasaan. Pakon pihak peujuang han ék rangkul, han ék tabi. Ha, maka peue geupeugah lé ureueng tuha? Meunyoe hana tabi sigoe geupeugah peue, jaroe gaki meuseurapa. Meunyoe tiep uroe tabi hana deuh nyan, meuteudi. Sigoe hana tajok, ha, boh jok pih rhot i luwa idéh. Mak meunyoe hana péng lam jaroe geupeugah seupôt lam nanggroe, peungeuh lam rimba. Arti jih uroe nyoe ureueng Aceh nyan i nanggroe ka seupôt mandum. I nanggroe ka peungeuh, pakon payah tacok-tacok tapeu-utang tanoh uroe nyoe. Ureueng Aceh ka deuk dum. Nyoe harôh geupaham. Jadi dalam kondisi ureueng Aceh bèk sampai deuk lagèe deuk Jakarta atau deuk seluruh Indonesia. Ureueng Aceh harôh geucok sikap. Sikap jih peue? Mahasiswa na tanggong jaweueb, kelompok DPR yang berpolitik na tanggong jaweueb, awak partai lokal. Karena mandum ureueng Aceh. Man beureukan-beureukan tapeugah Teungku Pancasila, GAM Pancasila. Tapeugah awak geuh bèk lalè, kon takheun keu ureueng nyoe, ka hana takheun pribadi. Supaya nyang geusadari pakon kheun keu lôn nyang meurasa tapi. Pakon kheun keu lôn nyan Teungku Pancasila. Oh, sabab lôn pajoh gaji bak awak FPI. Wajarlah. Teuma, meunyoe lôn pakon, nyoe lôn pakon. Kan lagèe nyan lam pikeran nyan. Watèe geudeungoe TikTok meuseu, umak ka iteunak Teungku Pancasila. Meunyoe hana meurasa peue pakon beungèh keuh. Meunyoe meurasa, beungèh keu bitan nyan ka ipeungat lôn. Nyoe singoh hana kukeureuja lé. Jadi bèk na konotatif, peukheun bahasa nyang taucapkan nyoe nilai jih negatif bèk. Ureueng-ureueng nyang bernilai peukheun negative thinking keu lam bahasa Inggris. Nyan ureueng negative thinking nyan kan ureueng suuzon, brok até keuh na, meukurek paték. Padahai nyang tapeugah nyoe demi kemaslahatan perjuangan Aceh, demi kepentingan nasional Aceh, demi kepentingan aneuk cucoe geutanyoe, termasuk tapeuseulamat huteun di Aceh nyan, bèk sampai anco aneuk cucoe tanyoe hanjeuet dimudép singoh. Sabab meunyoe Aceh merdeka, huteun tajaga. Trok bak beuk tajaga. Meunyoe jén ijak keunan, pih tatanyong jén teuh jak keunan. Ha. Trok bak jén bèk tapeugöt sensor uroe nyoe di Aceh. Jeuet tasensor jén. Tamita dukon meulhèe droe dari Jawa, tapeuduek binéh beuk inan, tajok bu, taintat bu, tapeugah aju jih keu Amin Tuhut, Amin Tuhut inan kan, sasa mantong hana keureuja doh. Tayue jaga jén inan mantong, sasa kan, tayue jaga beuk. Jadi meunyoe singoh Aceh ka merdeka, nyan cukup mudah geutanyoe untuk tapeuseulamat agama, tapeuseulamat uteuen, tapeuseulamat meumandum lingkungan udép geutanyoe. Bukan karena hak geutanyoe. Geutanyoe kana kuasa teuh. Ma uroe nyoe kiban cara tapeuseulamat uteuen di Aceh ikoh lagèe i Cungke. Uroe nyoe neukalon i Tangse geumpang. Nyang ka abéh jeuet keu ék jih dum nyan. Ha, ka lagèe ék glang dum, abéh jak kueh dum jak cok méuh nyan. Ha, secara liar. Jadi beurangkasoe mantong ateueh nan bayeue tong keu si Pai. Saboh beuku 30 juta, jak kurek soe galak. Ka abéh hanco bumoe Aceh. Lagèe hanco bumoe di Kalimantan, ka abéh jeuet keu kulam dum. Ka abéh dicok asoe mantong ipuplueng u Jawa, itiek inan jeuet keu limbah kan, limbah pih hana ipeureumeun. Nyang lagèe limbah Lhokseumawe nyan. Kan dithom nyan salah-salah meureutôh Lhokseumawe maté ureueng Aceh nyan. Hana soe peuteupat, lôn ka lheueh lôn peugah ka meuthon-thon. Maka lakèe doa peupanjang umu teuh, nyan pih payah tatanyong bak Exxon Mobil singoh, meunyoe Aceh merdeka, ka payah tahôi Amerika lom. Tayue peugöt survei observasi balik tentang encroachment di Aceh, tentang limbah nyang ka thom, pat ka thom. Man kumè bak Mahkamah Internasional. Sabab ka jeuet tapeugah haba, geutanyoe kana ka teudong nanggroe. Uroe nyoe, teuapai reuh bak dakwah reuh seupôt nyoe uroe treuk kan ka mulod. Dakwah Islamiyah. Untuk malam di gampông Pulen, Teungku Pulan peugah haba. Nyoe akan tapeudong agama Islam nyang kafah, pane mungken kafah na kafé mantong ye. Na kafé Pancasila mantong di Aceh. Iganggu lé jih sabe. Hampa lé. Meunan apa-apa uroe seupôt nyan Islam kafah, Islam kafah. Pane mungken kafah? Sabab na keukuasaan dualisme huköm di Aceh nyan. Na Pancasila, na huköm Islam. Kan ka sakét ulèe teuh bak tapike. I rumoh Islam, i dayah Islam, i meuseujid Islam, i luwa nyang i cue silom mantong ka jeuet tadrop batai. Ka na KUHP jih, ka na jaksa jih, ka na polisi jih. Peue tapeugah mata tasot. Jadi, peukara Aceh solusi jih memang wajéb merdeka, supaya Islam jeuet tapeujak kafah lagèe nèk indatu geutanyoe jameun, hana diganggu lé huköm gob. Hana dicuca lé cucoe Soekarno nyoe keunoe. Ha, hana kebebasan beragama ni, karena ketetapan beragama itu nan, bukan kebebasan, tetapi na ketetapan hukum cara geutanyoe tapeujak hukum Islam nyan. Ateueh nan perintah negara Islam. Jadi lôn kan, lôn deungoe kan. Itu biet lam babah kadang lakèe ma, lam babah teungku mè ceuramah. Oh, tanyoe nyoe nyang penting agama beukafah, akhlak tanyoe beugöt. Nyan akan nyoe nyan ka göt mamandum baru jeuet tapeudong nanggroe. Nyan kan ka geumeulumpoe. Dari jameun ka teudong nanggroe Aceh nyan hana masalah ngon Islam. Nyang masalah uroe nyoe ijak kaplat blah deh laôt dari Pulo Jawa, ipeugah droe Indonesia, jak peukaru geutanyoe. Ipeukaru agama teuh ka imè. Nyang uroe treuk neukalon, gereja empat berperbatasan di Aceh. Nan teudong padum boh gereja di Aceh. 349 boh gereja ka di Aceh. Nan teudong. Bor jih hana teungku sigohlom itamong Indonesia nyan. Nyan agama apa kheun gereja Metodis keu Panti Perak nyang rot pintu gerbang Pangdam nyan. Hah? Atai peugah di Belanda jameun nyan. Bor jih na saboh nyan rot kanto Kodim nyan, rot asrama keraton ka geulheueh lé jenderal, mayor jenderal Teungku Johan kan, nyan ipoh. Ha, ya peugah lah ni geulheueh nyan kan. Ya, salah nyan wakil panglima berarti. Sigohlom ibubarkan lé Soeharto. Jadi poin-poin nyang tanyoe diskusi nyoe, perjuangan nyan harus 100% hanjeuet berhenti, harus berjuang. Sekalipun hana peureulèe Na ureuëng tanyong teuh peumimpin, teuh nyoe teuh jih. Nyan persis lagée ureuëng jak Jumat nah. Meunyoe hana jeulaih teungku khatib, hana jeulaih teungku muazin, hana jeulaih teungku bileue, hana geujak Jumat kan. Keubai neujak Jumat, ya, peudepan thawa ureuëng dong khatib ndai ron. Nyoe beumuceh geudeh, soe peumimpin baru jeuet tapeujak buet nyang bahasa-bahasa. Beugeun bahasa pih nyoe, nyoe bahasa ureuëng jak Jumat kan bahasa beubaik payah jak Jumat, jadi geupeugah alasan. Bék payah berjuang ya, tanyong nyoe, tanyong jih. Keupeue tatanyong gob dong droe ju? Dong ju nyoe lôn peumimpin ureuëng nyang gampông nyoe. Hah? Aceh merdeka wajéb. Neuteutap han. Ci peupungo-pungo uroe lé sabab mandum. Ma mandum ya kan? Sabab hana lé ureuëng Aceh pungo, teuba ka pungo keu Jawa, ka lé pungo keu Aceh merdeka. Dan sangkira pungo keu Aceh merdeka ka nyaman keu merdeka Aceh. Pakon Jawa ipeupungo uroe ngon Indonesia di Aceh. Sampai ureuëng Aceh ka bih ya keu awak Indonesia. Karena na budé je kan? Ci peupungo uroe sigoe keu Aceh merdeka. Teubiet keu han ureuëng-ureuëng nyang teutap sampai. Hai, pampung droeneuh. Oh, di Pulan, pat, jiôh ngon kecamatan. Na 3 kilo. Peue pasai droeneuh deungoe awak kecamatan? Deungoe lôn droeneuh. Meuhan? Na deungoe? Meuhan na lé tapeutrok kalimat nyan. Na kalimat nyang jeuet lôn peutrok. Itu bingung keuchik. Nyoe watée tadeungoe, saboh droe nilai, ong bayu gob kali keudeh. Droe keu lé peue geupeugah. Na kalimat lom meuseue uroe nyoe ipeuteubiet. Nyoe bak peukaru Aceh. Untuk maté ureuëng nyang ka maté na soe deungon jeuet. Nyang peugah prang soe di Aceh nyan? Ureuëng Aceh peue awak luwa imé budi keunan? Ureuëng Aceh hantom geupeugah prang. Maka jih ci tilek beugét lé. Bék peuteubiet kalimat kali mantong. Nyang keudua, watée meuninggai ureuëng geuberjuang nyan, na geulakée nyawöng bak ma jih. Ya, kan ikhlas geuberjuang pun hana geulakée pinjam nyawöng bak nek jih. Peue pasai ya peugah nyan? Seakan-akan nyawöng lam langké jih ijok keu gob. Keu ureuëng nyang meuninggai donya nyan ka habéh syahid donya nyan, nyawöng ma jih ijok ngon peue? Nyoe lakée meu'ah kon lôn kheun keu ureuëng lôn. Nyoe cara lôn bantah ureuëng-ureuëng ipeudui bahasa, ipeuleumah peujuangan. Jadi, nyawöng nyang ka na geubri lé Allah bak manusia nyan, kon nyawöng lam kih ma geutanyoe. Nyawöng ipak Allah jroh. Geuberjuang atau hana geuberjuang, nyan keuputusan pribadi geuh nyan. Cara geuh nyan beristiqamah. Bèk dak peuteupat lé geutanyoe. Nyoe peukaru Aceh lam. Nyang peukaru Aceh soe? Jawa peue jameun Belanda, jak sigohlom Belanda ya Portugis. Nyan Belanda, nyang peukaru Aceh nyan Jepang, ureueng nyan ipai kan. Ureueng Aceh pane ta peukaru Aceh, kecuali memang bijéh cuak, bijéh bajeueng. Hana ureueng Aceh peukaru Aceh, kecuali bijéh bajeueng. Ka jeulaih? Ha, jadi poin jih, momentum phak Indonesia kali nyoe, bèk surot lé. Nyoe keuseumpatan nyang geubri lé Allah dan rahasia Allah. Jadi, peukara mahasiswa nyan urusan dalaman di dalam internal dan sistem Indonesia. Peukara peujuang, hanjeuet surot. Meunyoe memang na keuseupahaman, na rasa tujuan bersama, wajéb peusaboh droe bansa Aceh. Tetapi dengan syarat meuteuntèe. Nyan awak jalur tempuh jalur resmi di dalam konstitusi Indonesia, silakan. Nyan peureulèe jih. Sabab meunyoe peureuteh lagèe keubeue lom lam keubang. Watèe itamong iteubiet jih, reutik meusaboh keubeue nyang hana keubang nyan meukeunong. Cit lagèe nyan peujuangan jih. Pakon sipa-i jeuet dirangkul ureueng Aceh, jeuet rangkul teungku-teungku di Aceh. Pakon geutanyoe peujuang hanjeuet tarangkul ureueng nyan? Berarti na keuleumahan bagi geutanyoe, peu keu finansial, peu keu logistik, peu keu cara tanyoe tapeugah haba. Peu keu memang teungku nyan hana geucok tanggong jaweueb lé, atau abi peue kheun, peu bapak-bapak doktorandus, peu intelektual kampus. Teuma meunyoe buta até, buta pikiran, buta keupinyueng kan, lo lam, gimana peugah? Kita mau dalam khatamallahu ala qulubihim. Jadi poin jih, tanyoe bèk taboh-boh watèe, mahasiswa uroe nyoe ka ipeudeuh droe. Peu keu aliansi masyarakat meulawan di Aceh nyan geupeudeuh droe. Dan payah tapeugah pih bak polisi Aceh, tentara Aceh, nyoe hana peue ka jok harapan keu, ka jok nyawöng keu Indonesia, Indonesia ka phai. Dong rakyat Aceh kali nyoe teuka. Droe keu pimpin Aceh. Sah mantong kan? Jadi bijéh Aceh man, itamong tentara, itamong polisi, hana iteuh jak. Meunan cit guru, meunan cit teungku. Uroe nyoe meusaboh mandum bansa Aceh untuk peudeupat Aceh. Sabab nyoe rahasia Allah, keulebihan Allah akan geubri keu bansa Aceh dan teumasuk hikmah Allah kali nyoe. Insya Allah. Tetap semangat dan istiqamah. Wajib lawan kezaliman dan peusaboh droe di dalam kemerdekaan bansa Aceh.